swngchar gwnangwi corona virus no twi se belai no kirilaijak. Chini India o bo belai no baro hwnwi chwng khobor mankha. Phiya ba chini Tripura haste o khe abo se belai no alada wngjak. Tamni hinkhe chini Tripura haste ni kaisa Agartala ni IGM hospital, aro khoroksa Sagor Debnath hwnwi class 7 jora porjak. Obo si doctor hwnwi kwbangma borokni thani o rang chajak. Kwbangma borokni thani o thokiwi rang kwbang kwbang naharwi haino hospital o guri tongo. Jora kwdwngma romwi aswk jora kwdwngmani yagulo tini khai manjakha security rok bai tei aro kwbangma lukurok bai. Norok nugwi mankha na ani background o picture. O borokno aro doctor hinwi thokijanai class 7 jora porjak. Class 7 jora porjak si, bo si doctor ni manwi rok twiwi guriwi tongo, doctor hinwi sak sakno gosiwi tongo. Class 7 jora porjak si. Naidi chini Tripura haste o bwswk uanamasingcha. Ang koinai ani Tiprasa rokno kwbangma chwng para amchaini thangwi Agartala GB hospital rogo, IGM hospital rogo, aro thangwi chwng chakbai thango. Chwng doctor siniya, sabo doctor, bomo doctor, chwng nurse rok siniya wngwi thango. Hwnkhe chwng para o tongnai, chwng buini kokthai baksa manthaya, Bangla manthaya, chwng para bisingo tongnai, aborok hwnkhe chwng teibo thokai chanani bagwi chwng kwlai. Tamni hwnkhe chwng saimanya doctor sabo, doctor bomo. Hwnkhe ang oro nokno sana muchungo, norok jodi doctor siniya wng tongkha khe aro security tongo. Security tongo, bono swngdi. Eba khe nurse khaino nono chubana bagwi. Nurse je aro aswk tongnai sister rok tongo, borokno swngkhai nwng sai manai. Hwnkhe nwng je kunu borok phai hinwi rw hai ang si doctor hinwi phai sapai khe abo khe nwng andaji accept ta khlai, believe ta khlai di. Doctor phaikha hwnkhe nurse no logi twi phaio. Nurse rok phaiya sak manya doctor phaiya. Haino doctor saichung phaiya nanya hinwi. Aboni bagwino ang joto ani Tiprasa rokno norok hospital thangbo jate buibai thokoi jakya twikhai norok tongna bagwi ang nong thani o alert khlaio. Omo hai khe chwng kwbangma incident wngwi mano bwskang salo, tabuk se wngwi twrwk twrwk wngwi tongo chini haste o, kwbangma chwng khlaijak mano, wngwi mano kwbangma doctor rogo. Chwng joto borok saimansukya chini para amchaio tongnai joto borok Bangla, English kok maya ni bagwi chwng kwbangma thokoijak mano. Aboni bagwi ang o video swnamo, norok o video share khai jate borok o video naiwi saimanthu, mo hai doctor wngwi tongo chini Tripura haste o, kwbangma borok thokoijagwi tongo mo hai khlaiwi. Hwnkhe tini masa manjakha Sagor Debnath hinwi IGM hospital o jora kwdwngma romwi bo doctor hinwi sak sakno gosiwi lukurok thani o rang chawi tongo. Hwnkhe friends, video chajak hwnkhe like rwdi. Hwnkhe tini bagwi aswk jotono hambai, Tiprasa ayuk lokthu.